Adalet küreşi saflarında kitap, bu dörtünci cıltqa milliy areketniñ iştirakçileri aqqında, olarnıñ faaliyetini köstergen bir kitap. Ve o kitap eki qısım, bir qısımında milliy areketniñ bütün vesiqaları, qararları, muracaatları, mektüpleri. Bu bizim tarihımız. Zeynep Lümanovanıñ ağır taqdiri, körgen keçirgenleri ve men onıñ Qırımda berecek soñki bir kontsertini tasavur ettim ve öyle şu kontsert etrafında onıñ aqqında ikâye etmege tırıştım. Sürgünlikniñ 75 canlı şaatınıñ ikâyeleridir. Bunı, mına, baqıñız, bizlerni nasıl qıynadılar, zorladılar, dep birevlerni açuvlandırmaq ya da nefret duyğusı aşlamaq degil. Sadece unutmamaq, unuttırmamaq.